Salut dehors, don une madame évid qu'elle est hier à Habali et Brezonek. Elsa, Marie, Pierre, mon aramat, tu dis? Ja, mon aramat. Matre a ganit. Ja, mon aramat, regarez. Dans daolen irio, zel war a pezo be goulenet deom gant kevredige chouar vro, a kinigou Brest écologiez kengred, vid sevenadur Breiz, hag ar Brezonek. Met araok tout un draik me mestra iskiz a war, ni on eus goulet ur video, savet gant pen listen studiou pella, bon, iskiz a war peguir war a c'harter amañ ar pilieruz, stret Jean Jaurès, e vefe kebab nemet ken, a pas a war a ti eskrampoez, traumose, gant tud un tamm iskiz, ni a zo labourat amañ neus kudenn ebet gant eamp, hag an amezeien, sichantre pepini, vez eus boued eus pep korn ar vro, hag kudenn ebet e gwer gant e stalioù neve amañ, ne un dra dikomprenus un tamm. Me bon, c'est zobe lavaret. Pierre ne peta neve ar zun mampioù on eus gwelet. E a listen hag respontet on eus d'ar goulennoù gant office a sportou, ken skoazel a mignonez, tud a ene perle Sandmark, ar Frankas, paketou evit ar perien stad Brest, a vo var bajen Facebook amañ eo Brest, da obil dek, ken strol evit gwarezi traoù ar restik, a ken strol evit sa veti sangalar. Ma, tre garez, hag traoù spen za nehe peta zo be goulennet deom ar zun mañ. Ya, respontet on eus ive d'ur vanifest, evit digeri hag esad an dilenek degou ker Brest, evit ar revouzat. Goulennoù egou, evit office ar sportou, ken strol bro Brest, evit ar zevenadur. Bod laik Sandmark, tikarter lambezelek, kaba evit marad bio kerinou, an FCPE nao varnugen, kevredigez VG Cantine, a club en otoyou écolo. Merci braz, a bremañ Marie nae ur zel war a liziri degemere gant eamp. Ya Glenn, recevet on eus liziri a bouez hag e vo reskontet deo. Liziri a te de karmont, kevredigez digemer, rosaer, ar serema eve, peguerez eus traoù d'ober vet transportou betek an Technopol, mi ur a vusou, traoù vet ar velo, eve karta, on eus recevet, kantin skol ep plastik, savon Europa, a mezantou franc eus april. Ma, tre garez, hag on eus kemeret per se tabutou ar zun paset ie. Ya trien gavti vizout ar sizun paset, unan gant kevredigez ar evrozard de penarbed, an Angora gant bet a revredigezioù hag evit dechui unan al gant armbedef. Setu, fondouze, vel just, mais bon, tartijen zo gant ar skipai hag al lusk zo gant eamp. Ya, vel just. Ba ya. Bremañ he nebeut traoù a zo douget gant eamp gant a listenat hag anver zevenadur Breiz hag ar Brezonek, gant Brest écologiez kengret, an he peta eo kinigou a listenat elza. Meur a zraou, stalea muia a banelioù du yezek e ker, douja ouz anoioù orin a lerioù hag ouz an doaret a skriva aneo. Kenderrel gant politik erez yezker Vrest, da lavare de digeri un entendio yezek e pep c'harter, mui evel just, lakad da badout a reazo dija. Digeri ur vagouri e Brezonek, kinig un tanva eus ar Brezonek hag abadennoù e Brezonek evit pep bugel e Brest, kenurzia al labour a samblez gant revredir gechou evit don a ben da kroui ul ler evit ar zevenadur Breiz, un ti ar bro da vat. Hag un dra a lako varvel pegen a bouez eo ar Brezonek evidonp, kiniget vo ur budget eus €1 dre an ezer bebloa evit politik erez yez. Bravo eneketa, vrez neus un dra d'ober davat gant ar Brezonek. A bremañ Marie nae rumad neve war ol lerien internet. Ya bremañ ez eus war al lerien internet ur rumad neve fouer ar goulennoù. Respontet buan a buan evet tamm a tamm d'ar goulennoù me a savet gant an dud. Da skouer per akantram kentor eget a antrolet a lusk er skolioù. Pe seurt politik erez ebet karter a gal. Hag erio ar vot stum paper. So ur goulenn a bouez. Evit bezaz kler evel lagad an ner, neus o vit distrait ar vot paper. An abreta ar gwella. Pijou vot paper, zo kal suror eget ar mekanikoù vot. Ya, trugarez,
Dans nos beto evo unan war ar rouedat dousokial lawen gati. Ne vel custum vu déchu désiateur ar zun, Pierre. Ja, da genta fenos un numrod gant Michel Zezekel. Seiz a eiz avis meurs eiz eurvez da ugen an ekologiez. Hag evel just kejat denou gant an dud war ar marchadour, ar stret, pepler. Ya pepler, Ya. gure. Trugarez dehors, tu do, trugarez dehors d'aver euliet ar an omp. Allez, À la prochaine.